tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo sinabantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani. Urabiza tuyu umuzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunana kugira uza aho nyene. Umvise Imana. Amen. Okay, ijambo Imana nshyize ku mutima muri umugoroba nshaka kudusangira, ijambo rivuga ingaruka yo kumvira no gutumvira uhoraho. Haleluya. Murambwira amen. JMS. Haleluya. Hariho ingaruka yo kumvira Imana kandi hariho n'ingaruka yo gutumvira Imana. Haleluya. Iyo tuvuze kumvira, umuntu wumvira, ukumvira nshaka kuvuga si ukumvira bifatanye no kumvira. Umuntu yo kumvira umupolisi akubwiye ati hagararaho kaca wumvira, mugabo ukuntu mwumviye ntibifatanye no kumwubaha. Kuvuze ngo nimwamwubaha mukamwumvira. Haleluya. Haleluya. Ukumvira ndiko ndavuga nukumvira kwa kundi ubwira umwana, naho yo bari ku ishuri, naho yo bari muhira, avuga ati mama yavuze uku, papa yavuze uku, mutari kumwe, agakora ivyo amubwiye. Haleluya. Rero kugira wumvire, ukumvira gusa nuko bihera wumvira umuntu wubaha kandi wubaha umuntu ukunda. Mumbare amen. Hatangura urukundo hamakaba kugira kubaha ariko gutinya la crainte, hama hagakurikira kugira gute kubaha. Haleluya. Ngerageje kunyarutsa, nagomba kubigisha mwumve. Ndazi ko Imana ishimwe yakuzanye mu mugoroba muri iki kibanza. Amen. Hari gihe abakristo usanga tubaho ubuzima, ibi bigakubita ibindi bigakubita, ugasanga umuntu akenda ati Mana kubera iki jewe ibi, kubera ikibi. Ariko icyo mwomenya, Imana irera, Imana nta kibi kiva kuri yo. Amen. Ariko kigushikira icyo cyo cyose biva mu kutamenya. Amen. Nico gituma umugoroba ndumuvugishwa ku buzima bwawe. Haleluya. Ndumuvugisha ku buzima bwawe. Ndakeneye kugira ngo umenye ingene uzoshobora guhagarika iki ubushobozi canke ubugunge bw'iki bwa wa mwansi. Haleluya. Sobera 1 Samuel 15 1-3. Maze Samueli abarira Sauli ati ni jewe Uhoraho yatumye kukwimikisha amavuta ngo be umwami w'abantu biyo w'Abisirayeli. None rero ni wumve amajambo y'Uhoraho. Uko niko Uhoraho nyene ngabagize ngo amaramaje guhana abamareki abahoye ivyo bagiriye Abisirayeli, ingene bababujije inzira igihe baduga bava muri Egiputa. None rero genda utere abamareki ubarandure gose n'ivyo bafise vyose, ntuzugire uziguriza, ariko uzugeseze abagabo n'abagore n'abana, mbere n'abonka, ngo n'inka n'intama n'ingabiya n'indogoba. Haleluya. Ngomba gutangurira twigishanye ingaruka yo gutumvira. Amen. Amen. Ingaruka yo gutumvira. Iyi histoire ya Sauli mwese murayizi. Icyandika cyo kudusomera, Imana ihaye mission Sauli ati genda mu gihugu cy'abamareki wice igihema cyose n'akayabo ukuzeko. Iyo yari mission iri claire Imana yahaye nde Sauli. Mumbwire amen. Mugabo ngerageje kuvyegeranya, Sauli agezeyo ijambo Imana yamubariye
biciye muri Samweli siryo yakoze. Bibiri ivuga ngo acaraziguriza, atera hehe? Aziguriza umwami Agogi. Haleluya. Ngo aziguriza n'ikintu cyose ciza, banyarucara arica, inkamba arica, ibintu nyene naco bimaze arica, ariko ibintu vyiza byo muri ico gihugu acaravyegeranya, agira gute? Arabitahana. Aba ahejeje kugira gute? Kudesobeyisa ijambo Imana yagize gute? Yamubariye. Beneda, umviriza akantu nshaka kwigisha. Ngomba kwigisha icyo bita sensibilité y'Imana ku muntu atumvira n'umuntu yumvira. Haleluya. Akantu nshaka gukomereka mu mugoroba, ngomba gukomenika umenye igihe umuntu atumviye reaction y'Imana, cyangwa iyo umuntu yumviye reaction y'Imana. Iyo sensibilité ntiri mu gutumvira gusa, iyo sensibilité iri no mugira gute? No mukumvira. Haleluya. Mumbwire amen basha. Komenga muranshavuriye. Amen. Sauli igihe Imana imuhaye mission, agezeyo ntiyakoze ijambo, ntiyumviye Imana. Bibiliya yatubwiye ivyo yahise akora, yagize gute? Yahise akora ibitandukanye n'ivyo Imana yagize gute? Yamubariye. Amen. Mugabo ngenda kwereke aho nyene akoze ivyo icyo Imana yaciyigira. Sauli igihe Imana yamwimika, yari yamwimitse kugira ngo ingoma yiwe izobandanye. Amen. Mugabo kugira iyo ngoma yiwe ibandanye, Imana ntiyiyumviriye kumusiga nk'imfuvyi, yaciye imushira imbere nde? Samweli. Kugira ngo ubwo bwami bwiwe buzobandanye buri mu maboko y'Imana, mugabo iciye muri inde? Muri Samweli. Haleluya. Iverse twasitanguriye ko yavuze ngo henda bashize umumarayika imbere ngo azabarongore gushikaho nabateguriye, ngo ariko utazomwumvira, utazomwubaha ngo amwumvire, ngo ntazomuharira iki? Ivyaha. Uyu mumarayika bariko aravuga si umumarayika Mikayeli, ni umumarayika harira ivyaha. Uyu mumarayika si umumarayika, ni umumarayika aravuga ngo kuko izina ryanje ryanditse muri we. Mumbwire amen. Amen. Igihe rero Imana yahagurutsa Sauli, yaciye imushira imbere, ntiyamushize imbere mu marayika, yamushize imbere Sauli. Ijambo ry'Uhoraho ryaciye muri Sauli abwira nde? Ryaciye muri Samweli abwira Sauli. Umwami Sauli adesobeyishije Samweli, yabagize desobeyissance ku Mana. Amen. Umena kubwira ikintu, Imana igihe yakuzana hano ku isi ntiyagutaye nk'imfuvyi. Imana yakuzanye aha mu isi uri big, yakuzanye uri munini. Mugabo hejuru y'ivyo tuza gushika ahantu akwereke ingene Imana itakurongitse hano muri ino si umuntu ariko arirondera, ariko Imana hari igicapo, hariho mission yaguhaye. Mugabo iyo mission yari ikeneye ko muyikorana, arikorera muri wewe. Amen. Nico gituma mvuze ngo ndabashize umumarayika imbere. Uyu mumarayika azogira gute? Azobarongora gushikaho nabateguriye. Zomera 1 Samuel 15:23. Kuko ubugarariji arico kimwe n'icacu ubupfumu, My God. kandi kuko ntagondwa ni kimwe no gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. Ko wansi ijambo ry'Uhoraho nawe yanse kuba ku ngoma. Beneda, ni ikinye ndiko ndavuga ico nise ukogwa ko kumutima w'Imana, kukutumvira n'ugukogwa ko kumutima w'Imana ku muntu yumvira.
imana ntiyahagurukije Sawuli kugira ngo ingoma yiwe ihagarare kuri we. Sawuli iyo agendana n'Imana ingoma yiwe ari kubandanya, Yonatani yari kubukurikira kuri trone. Mumbare amen. Mugabo kubera Imana yashaka ko bakorana, Imana irungika ijambo y'ivyagira, Sawuli nawe acagira ibindi. Ubwo nyene akigira ibitandukanye n'ivyo yamubwiye, Imana, haleluya, Imana ikimubwira ati kugera iyi saha, guhera ubu ingoma yawe igize gute? Ihagarariye aha nyene. Ingoma yawe ihagarariye aha nyene. Mumbarire amen. Ibi dusoma, aya majambo ari muri Bibiliya bayanditse kugira ngo atwigishe. Bare amen. Bayanditse kugira ngo atwigishe. Je bugenda ariko ndiyumvira kuri verse, niyumviriye nagerageza kwiyumvira umutima w'Imana mu kijanye n'ikintu bitakumvira. Vuga ati ndumvira Imana mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishaka kuguhagurutsa ikabigukeneyemo umuntu munini, ikabigukeneyemo umuntu azokora binini. Mugabo irakeneye kugendana nayo, irakeneye ko wumva ijwi ryayo. Bene data, abantu bose mu kunanirwa ha kwisi, jewe namye niyumvira aka kantu umuntu yogafata nka principe, aka kantu umuntu yogacira ku murongo, agatangura kugendana n'Imana yumvira. Haleluya. Iyo niyo position, nicyo kibanza wo kwipositionamwo, ata muntu numwe yogira gute yo guhagarika. Haleluya. Amen. Makimbra zotakaya. Ivese yavuze ngo ubugarariji ni kimwe n'icyaha cyiki. Iyo tuvuze kutumvira ni iki? Kutumvira n'ubugarariji. Amen. Ati kutumvira, umve nababwira ikintu. Tuvuze kutumvira ni icyaha kigirango ni icyaha cyiki cy'ubupfumu. Subiramo 23 Derike. Kuko ubugarariji arico kimwe n'icyaha cy'ubupfumu, kandi kuba ntagondwa ni kimwe no gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. My God. Ko wansi ijambo ry'Uhoraho nawe yanse kuba ku ngoma. Amen. Haleluya. Ibi tuko tuvuga dutuje buhoro, tuko tuvuga turiye kuvuga by'igikizwa. Reka tuvuge buhoro buhoro twigishanye. Amen. Kuko benshi ibinogo abantu bari korokeramwo nivyo bari korona mu buzima, Imana yo ntireka kuvuga, iracyavuga. Hari n'igihe Imana ikubwira ukirabisha hirya. Haleluya. Imana iri kiravuga, mugabe ikiri kiravuga, resite yawe bifatiye kumva ivyo kiravuga, hanyuma ukumvira ivyo kiravuga. Imana ntiyahindutse. Nimba kuri Sawuli yamubwiye ati ko wansi ijambo ryanje nanje nansi ingoma yawe, nubu Imana ni kwiri nirahinduka. Okay, kugira ngo umwanya wanje nawuzigame, reka negeranye. Ngomba kubaha akarorero kw'abantu batumviye Imana. Haleluya. Batumviye Imana, hama Imana ikiraheyagisaho nyene. Beneda, twese turazi uwo bita nde? Mose. Amen. Amen. Mose ntamu sinzi ko hari umukristo ngaho yovuga ati jewe no banarabona nyine Imana nkunganya na Mose. Iyo nsomye Mose jewe iminzerero iraza. Mose yagabuye ikiyaga gitukura. Mose yarigeze kutwebera
Mose yaradwebeye muri presence y'Imana aho ta muntu n'umwe arekure kwinjira amara iminsi 40 ari kumwe n'Imana. Mose turavye ubugenzi yarafitaniye n'Imana buteye ubwoba. Kuri inosi jewe nta muntu ndumva yoba yarabanye n'Imana nk'umutama Mose. Mugabo bene data sinjya mu maverisi kwera umwanya uri kuragenda, ariko umunsi umwe Imana imuha misiyo. Abisirayeli baramugarariza ati wari gupfa umuturekera mu bugaragwa, wace gutwikira muri Egiputa, wace gutwikira ngaha mu bugaragwa. Ikintu cyabaye Imana irabamukurako, bari bamugararije ikivuga ngo genda utore ya nkoni yawe, haleluya, ngo ugende ubwire igitandara kibaha amazi. Amen. Mose kubera ishavu n'akantu akana kiyumvire ko ngira n'ubwoba, je nagize ubwoba sevre, nagira ubwoba, nasuye gutinya Imana do plus, nayitinye do plus. Imana iranga icyaha terema. Mose n'ishavu n'akantu kubera bamushavuje aca hakubwiri igitandara, aca kubita igitandara. Ubwo nyene ataha ntumviye. Reka iverse tuyisome. Haleluya, haleluya. Nsomera Nombre 20:11 à 12. Mose araheza amanika ukuboko akubita ico gitandara inkoni yiwe kabiri, amazi menshi aca arasendanisha. Iryo shengero riranwa bo n'ivyo bashoreye. Uwo arahabarira Mose na Aroni ati ko mutanyizeye ngo mwerekane ukwera kwanje imbere y'Abisirayeli, ntimugishikanye iri koraniro mu gihugu nemeye ko nzobaha. Umviriza Mose, umviriza ubwo bugenzi bwose. Mose numvumenga no mvuga amakuru ya Mose. Mose yarigeze kugira ikintu Miriyamu na Aroni baramushwanira bikomeye. Icyabaye Imana ikirabiyereka ibabwira ngumve, mwebwe tuvuganira mu ndoto, wari kumusavyi wanje Mose tuyaga imbona nkubone. Mose yarigeze Imana umugenzi terema kubyo byati Imana jewe ndakeneye kukubona. Imana yamubwiye ati Mose ntacyo, nzoca imbere yawe ndabe mu bitugu. Haleluya. Nzoca imbere, sinzi ko mwumva iyo intimite. Nzoca imbere yawe umbone ku bitugu. Mugabo uyo babanye n'Imana muri ubwo busabane amubwiye ijambo ngo bwira, acara kubita. Umviriza iyo sensibilité yo kutumvira, acabwira atumviriza ko wanse kwerekana ukwera kwanje imbere y'Abisirayeli, ati mu gihugu narahiye basokuru nuzojayo. Sinzi ushobora kuba utari kurakumva nkuko je ndiko ndakumva. Umviriza iyo Mana ngene yera, ati ko wanse gukora icyo ndakubwiye ukanga kwerekana ukwera imbere y'Abisirayeli nukigeze. Haleluya, haleluya. Jewe ikintu byanyigishije niyumviriye, nimba Mose yakoze ikosa ringana gutyo ryo kutumvira n'ubugenzi babanyemo n'Imana, ubwo nyene Imana ikacica umurongo ati ntuzogenda, naciye numva uburemerezi bw'ingene Imana yanka icyaha, kuko kutumvira ni icyaha cy'ubugarariji. Kutumvira yavuga ngo ni icyaha kingana n'iki n'ubupfumu. Ubwo nyene Mose birahagaze. Beneda, nimba wa Imana yagize ivyo Mose, ni gute wewe wiyumvira ati jewe ndi umwana w'Imana? Nina ijambo rivuga ngo ntugire, ukacabira ko nutagira. Umuntu ariko aranyumva? Nutagira nintagira nguma nduwera. Yamubwiye ati igituma utazoshikayo nuko wanse kugaragaza
ukwera imbere y'abisirayeli. Bwa bundi ukwiyeza ntibifatiye ku kindi, ukwiyeza birafatiye n'ukugira gute, n'ukumvira ijambo ry'iki ry'uhoraho. Igihe cyose wumvira ijambo ry'uhoraho uriyejeje, kuko yavuze ngo igituma ni kubera wanse kwerekana ukwera imbere y'abisirayeli. Ntushobora kwerekana ukwera kw'Imana utari uwera. Haleluya, haleluya. Aka kantu kankoze ku mutima, ndiyumvira ingene Imana yera, ndiyumvira sensibilité yo kutumvira Imana. Iyo tuvuze kutumvira Imana ni teme, mugabo kutumvira Imana ni icyaha. Nsomera 1 Jean 3:4 ako tuwende tukagiriyeko. Umuntu wese akora icyaha akora ivy'ubugarariji, kandi icyaha nico mugararizo. Umviriza, umviriza. Nitwavuze ko kutumvira n'ubugarariji. Bwa bundi ubugarariji numva ko ari icyaha. Umuntu wese akora icyaha ni iki? Ni umugarariji. Kutumvira Imana ni iki? Ni ubugarariji. Haleluya. Hari umuntu yacayumvira ati none ga pastor, atego turakumva mugabo twebwe turaho mu isezerano rya kera, turaho mu isezerano rishasha. Atabo bami bafatwa uko ntibari abana b'Imana. Twebwe muri Kristo Yesu twaracunguwe. Nego mwaracunguwe. Amen. Ati mugabo twebwe turabami bo mu isezerano rishasha. Haleluya. Nsomera 1 Pierre 2:9 ndagufashe. Ariko mweho muri ubwoko bwatoranijwe, mukoranije kuba abami n'abaherezi, muri hanga ryera, abantu bashiriweho kuba inyego yiharije, banayosha kuri 11 kugira ngo mukwize ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwiza ikabashitsa mu muco wayo utangaje. Kera nta bantu mwarimwo, ariko noneho muri abantu b'Imana. Haleluya. Kera ntimwari bwagirirwa imbabazi, ariko noneho mwarazigiriwe. Abo nkunda ndabinginga ko muri nyambukira n'ingenzi, mwirinde ivyifuzo vy'umubiri bigwanya ubugingo. Banzugeza hoderi, banzugeza humvirize, umviriza. Hejuru mwumvise? None umviriza. Bajeni baza ko munyumva kwera. Umve. Umwami Sauli yahanywe kuko niko ndavuga abantu bitwaza. Umwami Sauli yahanywe kuko yari wo mwisezerano rya kera. Ntiyari umwana w'Imana. Hari abantu bimvira uko ngo mugabo twebwe muri Kristo Yesu turabana biki b'Imana. Niko biri. Mugabo umviriza ngene ngaha avuze iyi DNF avuze ati muri hanga ryera, sivyo? None murabami n'abaherezi. Ego muri nyega Imana igize gute yiharije. Manuka rero mwumve. Sirumanuke du 11. Abo nkunda ndabinginga ko muri nyambukira n'ingenzi, mwirinde ivyifuzo vy'umubiri bigwanya ubugingo. Banzugeze hoderi. Umviriza, hejuru muri abana b'Imana, muri hanga ryera, mwashiro kuba inyegu Imana yiharije. Ati mugabo abo nkunda rero mwirinde iki? Ivyifuzo vy'umubiri bigwanya iki? Ubugingo. Ivyo vyifuzo bigwanya ubugingo. Ngenda kwereke ingene usomye Bibiliya ukuntu wohava utakara. Mugabo ni utakaje igicapo ndiko ndigisha kutumvira. Aha ndiko ndigisha kutumvira. Mugira gute? Siremo 11. Abo nkunda ndabinginga ko muri nyambukira n'ingenzi, Ego mwirinde ivyifuzo vy'umubiri bigwanya ubugingo. Hejuru reka tuvuga ingene dusa muri Kristo Yesu, ariko aravuga ko turi hanga ryera. Imana ni ikarivuga nituzoba nta masezerano, ndivuga ngo nimwagira ibinzo avuze muri mugabo rero mwirinde ivyifuzo vy'iki vy'umubiri bigira gute? Bigira gute? Nsomera twumvirize ibi vyifuzo vy'umubiri bigwanya ubugingo. Amen. Galate 5:19. Abakinkunda muvuge amen. Kandi ibikorwa vya kameremere kacu biramenyekana nibi: ubushakanyi, ibihumanya, ivy'isoni nke,
gusenga ibigirwamana, uburozi, ubwansi, intonganya, ego, ishari, uburake, ikeba, kwitandukanya, ibice, igono, ego, kuboregwa, ego, kudandahigwa, ego, n'ibindi bene ivyo. Ivyo ndabibaburiye nk'uko nabibaburiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazoragwa ubwami bw'Imana. ndababaza aha bariko bavuga abandi bakavuga abapagani, bariko bavuga abande abakora ibisa n'ivyo ntibazobona iki ubwami bw'Imana. Haleluya, haleluya. Bene data, ushobora kuba wizeye ko muri Kristo Yesu uri uwera, niko biri, sije nabivuze, ni Bibiliya bivuze muri 1 Pierre 9. Haleluya. Mugabo nanje ndaguhanuye wirinde ivyifuzo vy'umubiri bisa n'ivyo, kuko ivyo bigira gute? Bigwanya ubugingo. Abakora ibisa n'ivyo ntibazogira gute? Ntibazoraga ubwami bw'iki bw'Imana. Aha ni bariko bavuga abapagani, bariko bavuga abana b'Imana, bariko bavuga ryahanga ryera, bariko bavuga rya nyego y'Imana yege gute yiharije, niyo bariko baravuga. Haleluya, haleluya. Vuga ati iri ni ijambo ry'Imana, iri ni ijambo ry'Imana, iri twaribwiwe kugira gute? Turyumve kandi turyumvire. Haleluya, haleluya. Beneda, ubu rero icyo ndiko ndavuga ni iki? Jewe nibaza ku muntu yoba ari karangurikira neza, uwo uri kura urumva ibi byose avuze ngo mwitandukanye navyo, kumvira ibi nyene bivuzwe. Haleluya, haleluya. Niko kubaho ubuzima bwo kuganza.